Adidu Edukasaun Timor-Leste iha Indonézia, Hito Carvalho de Jesus, hato'o informasaun ne'e ba GMN via WhatsApp, segunda-feira ne'e. Hito Carvalho hateten, hafoin governu planu atu implementa subsídiu ba estudante não bolseiru iha estranjeiru, Embaixada Timor-Leste iha Indonézia hala'o ona enkontru ho adidu sira, hadi'a estabelese kedas ekipa task force ida prepara sistema sira kona-ba subsídiu ba estudante não bolseiru. Adidu ne'e mós husu governu tenke haree mekanizmu transferénsia osan subsídiu ne'ebé di'ak, nune'e bele poupa osan no labele gasta tempu barak ba estudante sira-nia movimentu iha fatin afetadu ba COVID-19. Ha'u seidauk hatene, no seidauk hetan informasaun formál ida kona-ba ida-ne'e husi embaixada. Maibé ha'u hanoin husi dadus ne'ebé ke embaixada husu ami atu rekolla husi estudante sira, hatudu katak mekanizmu ka meius ne'ebé sei uza atu transfere subsídiu sira maka ha'u hanoin liuhusi konta bankária ba kada estudante ida-idak. Maibé atu transfere husi Dili mai Jakarta ka husi Jakarta atu halo transferénsia direta ba iha estudante sira-nia konta bankária iha Indonézia, ha'u mós seidauk hatene ida-ne'e, ida-ne'e kompeténsia husi governu nian atu deside ida-ne'e. Maibé ba ha'u-nia haree, alternativu ne'ebé bele poupa osan barak mak halo transferénsia husi embaixada iha Indonézia ba estudante sira iha Indonézia. Ida-ne'e meius ne'ebé ke ha'u hanoin sei poupa osan barak tebes, ne'ebé ita sei bele uza fali ba buat seluk, no mós la gasta tempu barak. Aleinde poupa osan no tempu barak, ha'u hanoin halo transferénsia husi embaixada direta ba estudante sira mós iha nia vantajen seluk. Hanesan bainhira mosu problemas ka fallansu ruma, fasil atu deteta, fasil atu komunika, no fasil atu hadi'a. Hito Carvalho hateten tan parte embaixada halo ona inskrisaun ba estudante sira iha faze dahuluk hahú iha fulan Abríl, no faze daruak kontinua iha fulan Maiu foin lalais ne'e, nune'e konsege rejista estudante hamutuk 2000 resin ba estudante ne'ebé não bolseiru. Ekipa kobertura, GMN.